biasanya ada otot di sini yang salah. Nah, salah toh. Di sini tes. Karena apa? Kamu kan tidurnya sebelah kanan. Jadi leher kanan ketarik. Sijine. Enggak ada yang sakit tuh? Enggak. Jadi yang menyebabkan ngorok sebelah sini. Tapi karena tangannya tadi udah dipijet, tinggal kita sing dihilangi. Sing. Sabar. Ora. Ora apa paten to. Ora tak pateni. Mana mateni kowe kepiye? Ini lho ndak sakit. Sakit dak? Sudah ndak sakit dah? Ora. Mau kan loro? Heeh. Terus dengar Siti. Nah, itu lho, muncul di sini. Tahu dah? Heeh. Sik. Sik, dengar. Aduh. Aduh. Nah, wis kendul. Nah, kendul lho. Kendul dah. Terus dengar neh. Rande gulu meneh. Tapi kendul iki lho, ki, mau kan dingin iki lara. Dan ndak sakit ta? Nah, wis kudune wis nak ngoro sing engko dites. Ngoroke banter banget ta. Kayak abut kayak omeh mati tekake. Tapi aku mau kan ra ngerti. Lagi pokoknya gini tak giniin jan ndak sakit ya wis sapi. Sak lara ta? Ya berarti kudune tinggal dites. Kowe nek turu engko bojomu ndelok ngoro ora? Ora ngoro berarti mari. Aku sampai gurah barang kok. Hah? Gurah. Lho wong otoke sing kepuntir kok digurah. Ya kan kene ora ngerti iki. Iya, ya wis. Iki nek gurah kan ngilangi lendir. Iya memang, tapi itu otot muntir. Jadi ototnya muntir di sini ini. Tadi di sini ini ada otot melintang gini. Ketarik tangan iki mau. Nah, otot tangannya sebalik tapi otot melintangnya masih ada, tinggal dijiwit, dibalikin nanggone terus kendu. Terus ini ana otot sing nyokot mau nang kene, tapi sudah ndak apa-apa. Wis sip. Oke.